Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi akken i tettwalim ad nexdem sardine. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Dagi ad ɛeddiɣ ad zwireɣ i temtunt uḍajin. Xedmeɣ-d sardine, rniɣ-as-id tamtunt. Dagini xedmeɣ déjà, j'ai posté déjà la recette, tamtunt-nni n zzit, c'est la même recette. Xedmeɣ-as sin n lkisan la semoule extra fine neɣ la fine, ad s-ternum taɣenǧawt-nni tameqqrant n truniya, la levure boulangère, taɣenǧawt-nni tameqqrant n sskeṛ, dagi ad s-ternumt sin n lkisan d nnefṣ n waman imuẓɣlen, l'eau tiède. Dagi ad ɛeddiɣ ad miksiɣ kullec s le bras mixeur, neɣ ma tesɛamt un blender, ad tezḍemt akkagini waḥed 2 à 3 minutes, ha-t-aya i twalam. Ma ur tettɣawalemt ara, lmélange-agi-nni ɣummemt-t, teǧǧemt-t akkenni ad d-yali lmélange-agi-nni uqbel ad s-ternumt lfarina, akkenni waḥed 5 minutes. Nekkini ttɣawaleɣ, dagini rniɣ-as lfarina akka i twalam, rniɣ-as yiwen n lkas, c'est toujours la même mesure-nni. Ur tettut ara lmelḥ, bien sûr, ur tessexlaḍemt ara i la première étape-nni, xaṭer nerra dinna la levure-nni truniya, la levure boulangère. Dagini rniɣ-as, ki twalam, ssanuǧ, lmelḥ. Dagi ki twalam, pour l'instant, llan sin lkisan n puren akked sin lkisan, akken i twalam, n lfarina. Atay lkas-nni wis tlata n lfarina, ad smareɣ dagini s leɛqel, s leɛqel, ur smariwet ara ɣef tikkelt, xaṭer tella lfarina yetessen, tella lfarina ur ntess ara, ça dépend. Mais xmut akk s lkas-nni, c'est la même mesure. Lkas, lbol, ha-t-an nekkini s la quantité-agi xedmeɣ-d snat. Ha-t-an ki twalam, lkas-nni wis tlata, ǧǧiɣ-d deg-s nnefṣ. Alors, yewwi-yi sin lkisan d nnefṣ n lfarina. À la fin dagi bac ad jemɛeɣ akk la pâte-nni, rniɣ-as dagini snat tɣenǧawin-nni n zzit tzemmurt. Ha-t-ay. Voilà, ad tt-id-tqeɛdemt irkel akk tt-id-tqeɛɛed. Dagini ad tt-tɣummemt. Ha-t-ay ad tt-teǧǧemt akken i waḥed 5 minutes et ensuite ad nuɣal ar ɣur-s. Ha-t-ay, juste kan bac ad tqeɛɛed dagini, wakken ur teḥwaǧemt ara ad tt-tɛerkemt. Ha-t-ay. Akkenni 5 minutes akkenni, ad d-tuɣalemt ar ɣur-s, ad tt-tdigazimt, ad tt-teǧǧemt après ad d-tali. Dagi uɣaleɣ-d ar sardine-nni. Dagi tessnem ad tt-netwayem sardine, ssardeɣ-t irkelli. Dagi akken i twalam, xedmeɣ-as ifelfel aberkan, lkemmun, iḥemmel lkemmun sardine. Rniɣ-as paprika, lmelḥ, akken i twalam. Dagi nekkini sɛiɣ la pâte-agi-nni, ticcert, neɣ rapiwet-as ticcert, nekkini akkagi i tt-id-uɣeɣ. Ha-t-ay. D la pâte ticcert. Ḥiwlewt-as lkemmun, akken teẓram sardine iḥemmel lkemmun. Dagi ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt, akken i twalam, n ṭumaṭic n tbewwaṭ, la tomate concentrée. Nekkini ttarraɣ-tt ma ad d-lliɣ tabewwaṭ, ttarraɣ-tt ar daxel tqerɛet-agi-nni n ddjaj de préférence. Smariɣ-as sufella zzit, i wakken ur kent-txeṣṣer ara, ad tt-terremt ar daxel n ufrijider. Wagi qqareɣ-t-id pour les débutantes. Ha-t-ay, ǧǧiɣ sardine-inu de côté, ad imarini, ad isew akk les épices-nni. Dagi uɣaleɣ-d ar temtunt-nni-nneɣ, ufiɣ-tt tuli-d. Ha-t-ay. Ha-t-ay, tkuzint, c'est une question d'organisation. Ad torganizimt akken twalam, nebda i la pâte, ensuite neǧǧa-tt ad tali, nuɣal-d ar sardine-nni. Akka i ad torganizimt iman-nkent di tkuzint, i wakken ur tesruḥuyemt ara lweqt-nkent. Ad tdewwiremt, ad tdewwiremt, à la fin ulac acu txedmemt. Ha-t-ay dagini, nniɣ-d, s la quantité-nni, kkseɣ-d snat teḥnunin. Ha-t-ay tura, akka i twalam, ad t-greɣ daxel n uwren-agi-ni. Ensuite, ad t-nɛeddi, ad t-nemsel. Ha-t-ay. Mi tuli akkagini 10 dqayeq, ad d-ɛiwed alluy, dayen, surtout akkagini deg unebdu. Mi tt-tmeslemt, teǧǧemt-tt 10 dqayeq, uɣalemt ad tt-tessewwemt. Ur tt-teǧǧemt ara daɣen akken i nnefṣ n ssaɛa. Ha-t-ay dagini xedmeɣ, dagi d abeḥnuq, nekkini sexdameɣ-t kan i temtunt, akkagi weɣrum. Ha-t-ay zeddig. Xedmeɣ ciṭuḥ n uwren, mesleɣ-tt, ǧǧiɣ ad d-tali akken 10 dqayeq. Dagi rniɣ-as-id ciṭuḥ ifelfel d ṭumaṭic. Dagi xedmeɣ-d ifelfel-nni air fryer. Ur ken-ixeddem ara akk akken i d zzit. Dagi ad t-sqecreɣ, ad t-gezmeɣ d les petits morceaux. Dagini xedmeɣ ṭumaṭic, ha-t-ay akka i twalam, dagini neqqaɣ-t irkelli. Ǧǧiɣ ṭumaṭic-nni ad d-teww, dagi uɣaleɣ-d ar temtunt-nni tuli, nniɣ-d 10 dqayeq après tuli-d. Dagi ad s-tḥekmemt i tmes. Ad tili normal times. Ad teǧǧemt ad tettewway s leɛqel, s leɛqel, et en même temps ad d-tali. Nekkini dagi ssewweɣ-tt di berra, dans le jardin. Jardin i tt-ssewweɣ. Sɛiɣ lgaz aberkan akked tqerɛet deg jardin. Xedmeɣ-tt-id di berra. Akken akk ccyaḍ-nni irkel akk yettɣima irkelli di berra. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad tt-sseḥrurudeɣ s leɛqel, s leɛqel. Nniɣ-d tamtunt ur teḥmil ara aṭas times, mačči am uɣrum uquran. Hatay dagi mi walaɣ tewwa, ad tt-id-qelbeɣ, ad ssiteɣ akkagini s tɣenǧawt. Iwakken ad ɣ-id-pukli kif kif-itt, dagini ṭṭfeɣ-d acanimu, xedmeɣ-t, sewweɣ akk leryaf-nni-ines, dagini ad tt-id-gezmeɣ, twalim amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d tamtunt ack-itt, yernu twalam ur teḥwaǧem ara ad tt-tɛerkemt, ha-t-an teffeɣ-d d taxfifant. Hatay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Hatay deg uɣaleɣ-d ar ṭumaṭic-nni mi akken i tewwa, ad s-id-kksemt ticlemt-nni. Au lieu ad tt-tesqecremt, ad tt-tgezmemt d timurṣu, xedmemt-tt akkagi, hatay. Gezmemt-tt mnaṣef, sersemt-tt, ḥekmemt-as i lgaz, ad tettewway s leɛqel, s leɛqel, tiqecert-nni ad d-tekkes weḥd-s ara d-tekkes. Hatay. Ensuite, ad teṭṭfemt taferciṭ, ad tt-tekraẓimt akkagi akken twalam. Ad s-ternum ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ zzit uzemmur. Dagi ifelfel-nni akka i twalam, imi t-nettoyiɣ, gezmeɣ-t irkel akkagi d les petits morceaux, rniɣ-t-id i ṭumaṭic-nni. Dagi ad s-ternumt lmelḥ, semḥewt-iyi, zzit tzemmurt. Ad teǧǧemt akken i waḥed 2 minutes. Dagi nekkini deg uxxam ur setten ara aqerḥan, win iḥemmlen aqerḥan ad s-yernu aqerḥan. Dagi ad uɣaleɣ ɣer sardin-nni, sardin toujours ad teǧǧemt d aneggaru i wakken mi ara t-id-tessewwemt, ad teččem akken i yeḥma. Hatay dagi ṭṭfeɣ-d le sac en plastique, xedmeɣ-as la semoule extra fine neɣ lfarina, rniɣ-as ciṭuḥ n lkemmun, ciṭuḥ ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lmelḥ, dagi ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ sardin-nni ar daxel. Ḥemmleɣ nekk ad t-id-xedmeɣ akkagini s wewren-nni extra fine, mi ara yeww, déjà yettak-as lbenna, et même temps yettgermimic. Neɣ xedmemt lfarina, kif kif. Hatay dagini ad terwimt akk akkagi. Dagini ad xedmeɣ tlata tlata, nekkni neqqar-as timecḍin. Neɣ ma mecṭuḥ sardin-nni-nkent, xedmemt-as tlata, rebɛa. Dagi meqqer ciṭiṭuḥ, xedmeɣ-as akka tlata. Hata nekkini deg uxxam ur setten ara, ḥaca nekkini, argaz-iw ciṭuḥ kan. Ḥaca nekk i t-isetten sardin. Deg uxxam nekkni ur t-ḥmilen ara. Hata akka, ad teṭṭfemt tacekkart-agi, ad tt-tḍeqqremt directement. Hata mi rriɣ lmeqli akked zzit, atan teḥma. Ad ɛeddiɣ ad ssewweɣ sardin-inu. Nniɣ-d sardin, toujours ssewwayemt d aneggaru. Iwakken, xaṭer yelha ma teččemt akkenni yeḥma. Dagi ṭṭfeɣ-d tacemmuɛt parfumée, ceɛleɣ-tt iwakken ad tekkes l'odeur-agi-nni n rriḥa n sardin. Akken teẓram sardin yettfuḥu. Mi ara tessewwayemt iwakken ur yettfuḥu ara akk uxxam-nkent d sardin. Ṭṭfeɣ-d dagini tacemmuɛt, une bougie parfumée, ceɛleɣ-tt-id à côté. Hatay, franchement, yeffeɣ-d d aẓidan. Nniɣ-d ma surtout ma teččemt akken i kan yeḥma. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbemt. Ma teɛǧeb-awen-id, partagiwt-iyi les vidéos-inu, un j'aime, un commentaire. Voilà, bac ad yi-tɛiwnem ula d kenwi, akken i ttakeɣ-awen-id les recettes seg wul-iw, kenwi daɣenni fkut-iyi-d daɣenni afus n lemɛawna. Tanemmirt-nwen, aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Hatay anda i d-yewwi sardin-nni, ṭumaṭic, rniɣ-as-id les frites, rniɣ-as-id claḍa. Ha-tt-an temtunt-nni amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d ay ack-itt, yernu akken twalam ur teḥwaǧem ara akk ad tɛerkem. Ha-t-an amek i d-teffeɣ, yeffeɣ-d am uɣrum-nni n tzizwa. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-ɛeǧben, ma teɛǧeb-awen-id, partagiwt-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nneɣ, i s tezmert-nwen.